Słuchajcie, o czym? Siin suurt mingi õhuvahed, ega siin ei... ei saa... Puuoksa. Vai niin no, se ikka siinä. Oskaa. No, ma tea, kus need tikud said minu käes küll ei ole. Jõu, jõu. Peale pane, enne lõi taskuist. Kui kell? Mis see kell on praegu? On sul taskus? Vaatame huvi pärast kohe, mis... Mis kell on juba 7 on kell? Siitse läbi pool 8. Pool 8. Mis kell me siis süütame selle? Mida? 40 minuti. Palju? 20%. 20%? Vaikus läheb pimed. Kiiresti. Oota, kas see aasta kellakeeramine käib ka? Ei tea, Arel. Ameerikas ei käi. Eesti, see... Meil ikka käib, või? Euroopas käib vist. Oktoobri viimane pühapäev. Ei ole. Või muudeti ära. Ei. Kohe juba tuleb. Näe, tossu tuleb. Tõmba on hea. Tõmba. Korste töötab. Uudi läheb põlema. Nii tähe kuidu. Uud ikka vist enam vähem kuivad või? Niimoodi ei saa. Sest nii palju makkad. Makkad 40 eurot. Väga sene. Kaamel. Thank you.
No nii, vaatame, mis tuli on all siin. Aha, sussib. Paar puud põleb. Väga hea. Paar muud ja veel juurde.